Kuv lub tsev twb ua tau ob lub xyoo dhau los no lawm, tab sis tshuav lub deck lossis lub sam thiaj no tsis tau ua tiav. Kuv yuav ua li ob lub, lub me yog lub siab, ho lub loj yog lub qis raws li daim blueprint ntawm no. Peb ua yig neeg twg peb yeej yuav tau muaj lub sam thiaj lossis lub deck no es thiaj tau chaw mus lim las cuav nraum zoov lossis tej thaum ho tau mus noj mov nraum koj lub sam thiaj lim las huab cua zoo. Hnub no yog lub 5 hlis xyoo 2022, ces yuav pib ua kuv lub sam thiaj. Tab tom npaj tuaj mus yuav muab ntsuas. Koj yuav tau siv lub lwg dej li tam sim ntawm no coj los mus cab koj txoj xov koj thiaj paub hais tias nws puas tiaj los tsis tiaj. Thaum koj txoj xov ntawd nws ncaj ncaj lawm, lub lwg dej yuav nyob nruab nrab, ces yog li no koj yuav tau muab cab teem nkaus. Thaum koj yuav los mus taab kom koj lub sam thiaj lossis yog lub deck no nws xob zij ntawm koj lub phaj ntsa tsev ntawd lossis nws parallel rau koj lub phaj ntsa tsev ntawd no mas koj yuav tau los ua ib nyuag npaab lej thaj ma das li no. Ces yog li no txoj kab ntawm no ces yog txoj kab puab ntawm koj phaj ntsa, ho txoj no yog txoj ntawm koj lub sam thiaj yuav los mus. Ces yog li ntawd uas koj yuav tau nrhiav txoj kab diagonal lossis txoj teem kaum no. Es koj nrhiav txoj kab teem kaum no seb yuav ntev li cas no ces koj paub A nws yog 12 feet, B no yog 16 feet, ces A square plus B square ces equal C. Ces txoj kab no yog txoj C, ces yog no thaum no koj nrhiav tau txoj kab C, ces 12 A ntxiv rau 16 B ntawd ces nws yuav tawm 20 feet. Ces no thaum koj tau txoj kab 20 feet no lawm no ces koj muab txoj B txoj tom no thiab txoj C no coj los mus rub ua ke nws poob qhov twg ces koj lub qhov ncej ntawd nws nyob rau qhov ntawd na. Tab sis nco ntsoov, yog plag tiaj tiaj lossis los koj lub qab tsib taug ntawd nws tiaj tiaj xwb no ces koj cia li rub li ntawd. Tab sis yog hais tias koj qhov qab tsib taug ntawd nws ntxhab lawm no no ces koj yuav tau rub txoj hlua no kom tiaj tiaj. Koj rub hauv av raws li qhov ntxhab ntawd no ces koj lub qhov no nws yuav tsis muaj 16 feet lawm os thaum nws tsa sawv ntseg na na. Thaum koj nrhiav tau txoj kab teem kaum ntawd hais tias nws ntev li cas lawm ces koj cia li muab txoj kab uas teem kaum ntawd thiab txoj kab ncaj ncaj pem coj los cab ua ke ntawm ob lub pob koj khi cim tseg ntawd los mus sib ncav qhov twg ces lub qhov ncej nyob qhov ntawd. Tiam sis nco ntsoov qhov av ntxhab li no no ces koj yuav tau muab ob txoj hlua ntawd cab kom ncaj ncaj, es koj yuav tau dai ib lub lwg dej rau kom lub lwg dej ntawd ncaj ncaj nruab nrab lawm ces koj thiaj paub hais tias koj txoj kab ntawd nws tsis laub lawm. Yog hais tias koj tsis ua li ntawd ces koj cia li cab saum npoo av xwb, ces thaum koj txhos tau tus ncej tuaj mus ces txog saud ces nws tsis muaj li qhov koj ua ntawd lawm, nws yuav me dua lawm na. Vim rau qhov npoo av hauv mas nws ntxhab lawm ces nws txoj kab nws yuav ntev dua, lossis txoj xeb ntawd yuav ntev dua. Ces yog li ntawd thiaj tau ua npaab lej hais tias nrhiav txoj kab teem kaum ntawd kom tau, mas koj ua thiaj yooj yim. Ces yog li no thaum koj ua tau li ntawd lawm no ces koj cia li cab txoj kab teem kaum ntawd rau txoj kab ncaj ncaj tab sis cab kom nws level zoo ces ib lub qhov ncej yog nyob ntawd. Ces koj ho los cab teem kaum tod los mus rau txoj kab ncaj ncaj tod poob qhov twg ces lub qhov ncej nyob qhov ntawd ces koj lub sam thiaj ntawd nws yeej tsis zij li na. Thiab thaum koj khawb tau cov ncej, koj tsa cov ncej mus rau saud ces nws yeej muaj li qhov koj toob kas ntawd. Vim rau qhov qhov av ntxhab no mas txoj kab koj cia li cab raws npoo av mas txoj ntawd nws yuav tsum ntev rau txoj tiaj saud. Ces yog li no thiaj yuav tau cab txoj kab ntawd ncaj ncaj, ces koj lub sam thiaj koj ua thiaj tau tus number li koj toob kas ntawd na. Lub nyuag hlau no mas nws hnyav hnyav ces yog no ces koj cab ob txoj hlua ntawd ncaj ncaj lawm ces koj mam li muab lub hlau no tso saud los poob hauv ces koj thiaj mam li paub tias lub qhov ncej nyob hauv no. Ntawm lub sam thiaj no ces koj tsis paub zoo hais tias lub plawv ncaj ncaj saum daim txiag saud los rau hauv nyob qhov twg no ces koj tau muab lub nyuag hlau ntawd khi saud tso poob los rau hauv tib yam ces thiaj li paub hais tias nws nyob ncaj hauv lawm, vim rau qhov tias nws tsis zoo li koj cov qhov ncej ntawd mas nws tsis zoo li koj log rau av koj mam li txav mus txav los tau, koj puab xi mas xwb ces yog koj ua tau li cas ces nws nyob li ntawd lawm ces yog ncaj tsis ncaj ces nws tsis zoo lawm. Ces thaum no koj twb los mus cab hlua nrhiav cov hauv plawv ncej nyob qhov twg qhov twg tag li tam sim no na. Ces thaum koj nrhiav tau cov hauv paus ncej hais tias nyob qhov twg qhov twg tag li no lawm lauj no ces koj muab xim coj los tua rau. Ces thaum koj khawb ces koj khawb kom xob dhau cov xim ntawd li os, mas yog li uas koj thiaj li laiv daj tau koj cov ncej ntawd kom sib sib ncag. Yog tias koj khawb dhau ntawd lawm ces thaum koj los laiv daj cov hlua koj los mus nrhiav lub plawv ncej ntawd ces nws tsis sib ncag ces koj tau rov qab txo dua khawb dua kom haum. Qhov no yog poj niam lub nyuag vaj zaub. Tej no ces lam ua kom ho muaj chaw laug tauv pem thiab xwb. Tab sis kuj tau tej nyuag txhiv laj txhiv xwm qhov ntsis coj los noj thiab. Koj lub npauv tod mas zoo cog cov ib kawg yom. Cov paj qaum ntuj ces ua li ob lub npov no ntag cov paj qaum ntuj na. Ces ib lub ces kaum ces tso ib tug sprinkler dej rau ces plaub lub ces kaum ntawd ces muaj plaub tug sprinkler dej ces nws ntub zoo zoo na. Nyob rau teb chaws qaum teb no mas lub caij 5 hlis no ces ntoo ntaus tej nyuam qhuav pib tawg ntsuab vim vog. Zoo li tam sim no ces twb tsis tau ntxoov qhov twg na, tsuas yog pom hais tias lawv nthawv kaus tawg nplooj me ntsis lawm xwb. Ces thaum koj ntsuas tau tag ces koj cov hlua no ces koj tau cab los mus no. Es ntawm lub khaub lig ntawd ces yog lub hauv paus ncej nyob ntawd los. Ces txhua txhua tus ncej ces koj tau cab hlua los mus ua khaub lig li no rau. Cov qhov ncej no mas nws tsis zoo li uas koj khawb rau hauv es koj muab tus ncej ntoo ntawd coj mus cog rau koj mam txhub av rau mam tswm rau na. Cov qhov no yog qhov hliv xi mas rau ces tus hlau uas nyob hauv lub plawv ncej hauv nws yuav tsum ncaj ncaj tiag, yog tias tsis ncaj ces koj yeej txav tsis laib li na, rau qhov muaj ib lub base taw hlau nyob hauv ces lub ntawd mas nws lub qhov tsis loj, haum nkaus tus ntsia xwb ces koj txav tau me me xwb. Ces yog hais tias koj tsis ua kom ncaj ncaj ces koj lub qhov ncej ntawd txawv lawm ces koj ua tsis tau li cas lawm vim rau qhov hauv yog xi mas. Ces cov qhov ncej no mas nyob sab teb chaws qaum teb no mas lawv require kom koj khawb mus 42 inch tod, ces lub qhov ncej ntawd nws yeej yog 10 inch khawb kheej na, ces loj loj li os, ces yog koj ua yuam kev ces koj yeej khawb lub xi mas ntawd tawm nyuaj li na, tsis tau li na, mas yuav tau tib zoo ua. Ces cov hlua no mas koj npuj cov tswg kom deb li ib rag txhais. Ces yog li no koj cov hlua ntawd koj txhob tshem li, koj yeej cia nws nyob nws, koj ua ib qho tas ces koj muab nws rho los koj yuav tsum muab kauv cia, es koj pheej yuav line up koj cov qhov ntawd tas mus li Thaum li no thaum koj khawb lawm no ces koj twb maj cov qhov ntawd tag lawm ces koj cia li khawb lawm. Lub Trump no tab tom thauj cov ntoo tuaj rau kuv ua kuv lub sam thiaj. Xab mais nim no cov kev vam meej no zoo lawm, lawv tsis cas pes yuav thauj ib lub forklift nrog tuaj es tuaj muab lub ntawd ua lub tsaws khoom. Lub truck nws thauj cov ntoo ntawd tuaj ces nws yeej muaj ib tug kub nyob hauv phab plab ces tuaj txog nws muab lub txaj hlau ntawd hle tso tseg ntawd ces nws cia li tawm yav taub hau los mus nqa cov khoom tag ces nws rov qab mus dhos rau lub txaj lossis nws lub dab hlau ntawd ces nws rov qab cab lawm xwb. Nws tsis cas pes yuav mus thauj ib lub coj tuaj txog mas muab lub ntawd coj los mus tsaws khoom. Ntshe tshuav ib tsw xa yom, xav tias ntshe wb tas cov niag ntawd ntau ua luaj thiab no. Tam sim no cov ntoo muab tsaws tag los mus li qhov ntawm no ces cov cement xwb ces yog ob pallet, ho cov ntoo ces yog ob pob loj loj no. Cov no twb tseem tsis tau tiav thiab os, cov ntoo na, tseem tshuav tej nyuag yuav ua tej rail los tej nyuag spindle tej no, tshuav ib co npuaj lus tej no, tseem tshuav cov yuav ua tej ntaiv los tseem tshuav tej no twb tsis tau tiav thiab. Ces tam sim no twb muab cov qhov ncej no khawb tag li no lawm. Cov qhov ncej no mas yeej khawb sab thiab no, rau qhov koj yuav muab cov av no nqa mus pov tseg rau ib qho kom txhob sw rau ntawd. Ces lwm hnub koj hliv cov ncej xi mas tag rau ces koj tseem tau mus laub cov av ntawd rov qab coj los txhub dua thiab. Ces yeej ib qho hauj lwm loj kawg. Yog tias koj cia li khawb muab cov av rau pawg lug ntawd ces lwm hnub ces tej ntawd ces nyom tua tag li lawm. Cov av no mas nws tsis yog ib co av zoo zoo thiab, cov av no av xuab zeb ntau xwb thiab os. Lub qhov tias yeej khwb tob xom pua ntiaj rab taum txhob ntawd nws yeej siab li 5 feet ntawd twb yuav tag rab taum txhob thiab na, nws yuav tsum yog 42 inch tob los sis tob rau ntawd los haj yam zoo. Ces yog li no khawb cov qhov ncej no xwb ces yeej siv sij hawm yus ob nyuag leej khawb xwb ces yeej siv li ob hnub ntawd thiaj khawb tas cov qhov ncej. Cov qhov ncej ntawd tag nrho yog 17 lub. Ces cov xi mas ntawd nws yuav siv tas li 100 hnab no mas thiaj li yuav pum cov qhov ncej xi mas. Cov qhov ncej no mas yeej ntau na, 17 lub ces yeej muaj khawb kawg na. Qhov ncej dub pes vog li no xwb os. Thaum cov qhov ncej no khawb tag lawm no ces koj yuav tau rov qab muab cov hlua ntawd rov qab los cab kom lub khaub lig ntawd ncaj ncaj lub plawv ncej ntawd, txhua txhua tus ncej koj yuav tau ua tib yam li ntawd. Tsis tas li ntawd los koj tseem yuav tau tso lub lwg dej ntawd kom tus ncej ntawd ntseg ntseg tsis txhob qaij. Ces thaum koj ua tau lub raj ntawv ntawd ntseg ntseg lawm no ces koj mam hliv xi mas rau. Ces thaum koj nyuam qhuav pib hliv xi mas mas koj ke ua ke ntsuas saib nws puas ntseg. Yog tias xi mas ntau ces koj kho tsis laib lawm thiab hnyav lawm ces koj level tsis tau nws lawm thiab os. Mas yog li no koj yuav tau ke ua ke ntsuas thaum pib no ib chim thaum cov xi mas puv lawm nws hnyav txaus lawm no ces nws thiaj li tsis txav lawm. Phauj no ces los xaus li no, kuv tseem ua txuas ntxiv mus txog thaum kawg seb ua tau lub deck no zoo li cas na.